Happy New Year, mũsyaĩĩsya mwendwa wa Mũtongoi TV. Twĩ ĩtukũ 1 ya mwei wa mbee mwaka wa 2026, na silĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 1 na ndatĩka 30. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, ũũ nĩ vilingi wa maũvoo, na nĩthĩwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda, ũla ũkũnengeleelya ũvilingi kwa nzĩa ya meko na mbete amba ũkũnengeleelya maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa ũvilingi. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ene nthĩ Masakũ kwĩyumĩlya kwa wingĩ kyathĩnĩ kya ũkĩlanĩlya mwaka ũtukũnĩ wa ĩyoo. Oburu Oginga kwasya ethĩwa ODM ĩkethĩwa savalĩnĩ ya ũmantha ũsumbĩ, nĩw'o ũkokĩlya kĩvevelo kyayo. Bishop Mũnũve kũkũlya atongoi mathingĩlĩle mũuo, Kathita ayenda atongoi kũthũkũma vakuvĩ na ene nthĩ. Na Francis Mwangangi kũkũlya silikalĩ yambĩĩsye walany'o wa kũĩthya amanyĩw'a masukulunĩ. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya mwendwa, tũkũlya, wĩ na ũtũmani wĩva wa mwaka mweũ kwĩ Akenya ala angĩ? Wĩ na ũtũmani wĩva wa mwaka mweũ kwĩ Akenya ala angĩ? Tũtũmĩe ũtũmani waku nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Na twĩambĩlĩlya, ũtalo mũnene wa ene nthĩ nũvikie kĩwanzanĩ kya kũthyũmũa ene nthĩ kya Machakos People's Park mũthanĩ wa ĩyoo, vala aingĩ moo meivikĩte maũtanunĩ ma kũkĩlanĩlya mwaka na kwonany'a inengo sya kwina na kũsũnga katĩ wa ingĩ. Aineena maũtanunĩ aya, mũnini wa ngavana kaundinĩ ĩno, Francis Mwangangi, nũkũlilye atongoi onthe ala asakũe, na mũno silikalĩnĩ nene, mathũkũme vate syenga na kũkengana na mawatho ma ũvũngũ. Kyathĩnĩ o kĩĩ kya Vuka Festival, Mwangangi ĩngĩ nũeleisye kana ĩtambya yoo ya kwalany'a kyathĩ kĩĩ nĩ kũĩkĩĩthya kana amũika nĩmeĩthĩwa na ĩvinda yaĩlu ya kũtanĩa mwaka, aithingĩlĩĩla kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyĩendee kwĩkĩa mawalany'o angĩ ta aya kwaĩlya maũndũ ma amũika. Daniel Mwongela nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Kĩwanzanĩ kya Machakos People's Park, kana wathi, kũsũnga, na ene nthĩ kũmbana vamwe na kũtananĩa maũndũ me kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũkĩlanĩlya mwaka kĩla kĩsĩkĩe ta Vuka Festival, na kĩla kĩũmbanĩtw'e nĩ kaunti ya Masakũ ungu wa ũtongoi wake Mwandu Wavinya Ndeti. Nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ na kĩla kĩvikĩtwe nĩ mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ Francis Mwangangi, na ũla ena ũtũmane wa ngavana Wavinya Ndeti, nĩwaelesye kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩendee na kwĩkĩa mawalany'o ma kũkĩlya amũika. Tuko na Vuka Festival. We had it last year, tuko nayo mwaka huu. Na hii Vuka Festival imesaidia pakubwa sana, haswa youths from this region. This Vuka Festival, governor's speech this evening, this is very important because I'm imagining this close to over 15,000 population that is here in People's Park today. Assume they were not here, where could they be? In other words, we are taking our youths from drug taking to meaningful economic building, and that is very important. So tumetumwa hapa na ujumbe and we are echoing, saying in the new year 2026, we are going to ensure youth development continues, as we have heard from the governor's speech. And we are rightly, as a government, we are committed to that cause. W'o ĩvindanĩ yu nũthingĩlĩĩle kana ungu wa ũtongoi wake Mwandu Wavinya Ndeti nĩmekũendeea ũthũkũma ene nthĩ mwakanĩ ũũ wa 2026, na kũkĩĩthya kana mawendi onthe nĩmamina kwĩanĩw'a, na kũlya nayo silikalĩ nene yose mũkondo ũsu na kwĩvetana na mawatho ma ũvũngũ ala yĩthĩĩtwe ĩnengane myakanĩ ĩla yĩ ĩtina kuma ũsakũani watwaĩw'a. 26, please reduce lies. 2026, please ensure we have quality education which is free. That was the agenda of transforming this country to Singapore. It cannot be we are talking about taking the country to level of Singapore without free quality education in Kenya. Kyathĩ kĩĩ kya Vuka Festival kĩthĩawa kĩitwaĩwa kĩla mwaka kĩwanzanĩ kya Machakos People's Park, kuma ngavana wa kaunti ya Masakũ Wavinya Ndeti oosa kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Masakũ, na kĩla kyaetae ũtalo mũnene wa amũika, aini ma mbathi kuma Ũkamba na kuma nza kũtanĩa kũkĩlanĩlya mwaka. Daniel Mwongela. Ndikwendea mwaka mweũ wa kwaĩla nĩtawa Daniel Mwongela kuma kauntinĩ ya Masakũ. Mũtongoi wa kyama kya ODM, Oburu Odinga, nĩwaweta kana ethĩwa kyama kĩĩ kĩkeethĩwa kĩng'ang'anĩonĩ kya kũkitĩa ũpresident, nĩwe ũkethĩwa ayũkĩlya kĩvevelo kĩu. Oburu ĩngĩ nĩwavũthĩĩsya nzeke sya kana kyama kya ODM nĩkĩũthoowa na nĩkĩvalũkĩte, aiweta kana mwaka ũũ twakwata ũtathelete, ta kyama nĩmekũvikĩĩa kũtangasa mwelekeo woo kũkũna ũsakũani wa mwaka wa 2027. Angelina Musee na maũvoo. Aneenea kauntinĩ ya Kwale kavindanĩ kala wethĩwa ayumya ũneeni wake kwĩ Akenya kũkonĩa mwaka mweũ, mũtongoi wa kyama kya ODM, Oburu Odinga, nĩwaweta kana ethĩwa kyama kĩĩ kĩkeethĩwa kĩng'ang'anĩonĩ kya kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident, nĩwe ũkeethĩwa ayũkĩlya kĩvevelo kĩu. Before the end of 2026, we shall have clearly known and made all the necessary arrangements going into 2027. By then we shall have, before the end of the year, our party shall have known whether we are going it alone or we are going to go into coalition with other parties, and we shall have by that time known whom we are going with into the political coalition, if any, or we are going it alone. And of course, if we are going it alone, I want to make it absolutely clear that our constitution already has a presidential candidate for our party. And that presidential candidate is clearly stated in the constitution of our party, and it is the party leader, and it is the party leader speaking. I am the presidential candidate for ODM if ODM decides that it goes it alone. Nũkũweta kana vaiĩ ũngĩ kyamanĩ kĩĩ na ũla ũtonya kũkitĩa kĩvĩla kĩu ateo we, vala aweta kana yu mwaka ũũ ũtathelete nĩmakũvikĩe kumya mũsimamo woo kũkonĩa kwĩyũmbanĩsya ũsakũani wa mwaka wa 2027. So anybody who is preparing himself to go for presidential election in ODM, I think is misplaced. If they want to go for presidential candidacy, they should look for another party. But this particular party, the presidential candidacy is already decided by its own constitution. So we are going to, as we move forward, we are going to decide whether we go it alone or we go it with other parties. Ĩngĩ yu mũtongoi ũũ nĩwaweta kana kyama kĩĩ ti kĩvalũku na kĩi namba ũthoosw'a, na kana vaiĩ na mũvango wa kũkĩthoosya aivũthĩĩsya vanene ala methĩĩtwe mainyaĩĩkya nzeke isu. So anybody who is saying ODM is sold to other parties is also daydreaming. ODM is strong and it is kicking, it is up and it is not about to be sold. And it will never be sold. And if it is to be sold, I don't know at what price. This party is too big to be sold to anybody. And I don't know if there is anybody in Kenya who can afford the price of ODM. It could be too much too expensive for them, because the people, it goes up to the grassroots, up to the last person. So if you are paying that price, are you paying all those people from the grassroots up to the top leadership of the party? Whom are you paying and how much are you paying for it? So this party is not on sale. This party is not about to be sold. This party is up and about, and it is reorganizing, and it is uniting, and it is going to be there in 2027. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Angelina Musee. Twĩsonga na mbee kavindanĩ ka nthĩ ya Kenya ĩkũtanĩa sikũkũ ya kũkĩlanĩlya mwaka wa 2026, atongoi nĩmakũlw'e maumanwe na kwatha ene nthĩ syĩndũ matekwĩanĩsya na maithũkũma mwene nthĩ. Ũkũlyo ũyũ wĩũka kavindanĩ kaa ene nthĩ maendee na ũkũlya atongoi mamathũkũme o tondũ mamathĩte ĩvindanĩ ya kambeini na ĩndĩ kwenda maũsyao ma mawatho moo kuma kwĩ atongoi aya. Kĩĩ kĩũka kyathĩnĩ kĩmwe kya kũkĩlanĩlya mwaka kĩla kĩtwaĩĩw'e kanisanĩ wa Redeemed Gospel ya Kalia Kĩtui kya Katĩ, vala athũkũmi ma Ngai na ateti meĩvikĩte maikũlya amũika masũvĩe ũnĩ woo na mayĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula. Onesmus Kyalo na maũvoo. Ene nthĩ kauntinĩ ya Kitui mekĩlanĩlya mwaka mweũ ũtukũ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ, atongoi ma makanisa nĩmakũlilye ateti na atongoi kũkwatĩlĩĩla wĩa woo wa kũthũkũma mwene nthĩ ũte na kũnengane mawatho mathei mate na meko. Mwĩai, mwaka ũũ nĩkalea kũkoma sivitalĩ. Ũneenanĩsyo ĩvindanĩ ya kũkĩlanĩlya mwaka kanisanĩ wa Redeemed Gospel Church Choir ya Kalia, ĩla ĩ wodinĩ ya Mũlango, Kitui kya Katĩ. Kani, vaa kwitũ no twasakũa andũ aa tũsakũae, ĩndĩ matendaa ũtethya vau. Kwani vaa kwitũ ĩ, twĩkie ata? Nĩmwendaa kũkũna kula ĩ, na mũkũnaa kula syaĩ? Nĩmũkũnaa kula ya president, nĩmũkũnaa kula ya governor, nĩmũkũnaa kula ya senator, nĩmũkũnaa kula ya women rep, nĩmũkũnaa kula ya MCA. Andũ aa monthe mũsakũaa ĩ, ti maendeeo mwĩkaa mũkenda ĩ? Na ithyĩ no kweli nĩ maendeeo ma oyu twĩneena tũkaete. Atavany'a ma ũvoo mũseo nĩmakwatĩle vata wa kumya ũtalo na ũtongoi wĩ na woni, vala makũweta kana imwe sya isio nitiĩtwe ĩtina kĩ-maendeeo na kwenda atongoi kũalyũla mawatho moo na kũtw'ĩka ũthũkũmi kwĩ mwene nthĩ. Kwosa mwanya ũũ nĩtũngĩe Ngai mũvea nũndũ wa kũtũnenga kũmina mwaka wa 2025 na kũtũnenga ũkĩlanĩlya mwaka wa 2026. Mwĩai atũsũvĩĩte na atũathimĩte. Nĩtweethĩwa na kyathĩ kĩseo, twathaitha, twavoya, twataĩa Ngai na twĩ ndeto sya Ngai. Wale ambao wako kwa uongozi, wale ambao wako kwa uongozi, tumetembea tu na tumeona mambo mengi, tumetembea kwa hizi manjia ya pale Nduni, tumetembea kwa njia zingine pale chini chini ukielekea Kitundu na hapo, tukaona manjia ya vile zilivyo, tukatembea pale Ndetani tukienda hivi kama tunaenda kutokezea mahali kunaitwa Kawala. Tumejua vile njia ziko mbaya na kuna watu tulichagua. Kwa hivyo viongozi ambayo tulichagua, tunaomba mfanyie wananchi kazi, maanake mlichaguliwa mfanyie wananchi kazi. Nthĩnĩ wa kanisa, amũika nĩmathuthisw'e kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura no kana kwĩkony'a na ĩseso ya kũnyuva atongoi ala makwenda na ala makwona matonya ũtethya isio syoo ĩvindanĩ yũkĩte. Nataka vijana ala me vaa mose kura. Mũndũ ala mwĩsĩte na mwĩna kura, mchukue kura jameni. Hatuwezi kuwa ignorant hivyo. Imagine, ithyĩ tũkũnĩla kura ĩmwe 2027 na 2028 tũimala tũkaandamane, twambe wasya toka enda, hapana. Tumepewa nafasi na Mungu tubadilishe Kenya yetu. Nĩ ripoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Twĩkĩlanĩlya tũthi ngalĩkonĩ sya Matũngũlũ, Bishop wa kanisa wa ACK mũsyĩnĩ wa Masakũ Patrick Mũnũve nĩwenda atongoi onthe ma Kenya kũkwatĩĩa mĩtuo ya kũete mũuo na ngwatanĩo katĩ wa ene nthĩ. Nthĩnĩ wa ũneeni wake wa kũthokya mwaka mweũ, nĩwakũlya Akenya kũvĩndũa mĩtuo kwondũ wa kwaĩlya nthĩ ya Kenya kwĩsĩla ũthasyo wa maũndũ kĩvathũkany'o na kũnengane ndaĩa na wendo. Aineena kũya Tala Matũngũlũ ĩtina ũkũsĩĩa kũvingũwa kwa kanisa mweũ wa ACK, Mũnũve eweta kana watho wa atongoi nĩ kwĩthĩwa ngelekany'o nzeo kwĩ ene nthĩ na kũtongoesya na ũĩ. Boni Mũtĩsya ena maũvoo. Kwĩanana na Bishop Mũnũve, ve waĩlu atongoi monelelye ene nthĩ nzĩa syĩ na kũete mũuo na wĩw'ano vaa Kenya, na kwĩvetana na ngavano kana maũndũ ala angĩ matonya ũtolonga mũuo wa ene nthĩ, kwĩthwa kũkũsĩwa maũndũ ta aya na atongoi kũendeea na ũkusanĩsya vinya wa kĩũtongoi. To our beloved nation Kenya, this is a time for reflection and renewal. A strong nation is built on justice, integrity, and respect for one another. Let us reject divisions and violence and work together for peace and progress of this nation. Therefore, as a bishop from Machakos, I urge our leaders that we may work in peace and in unity with love to one another. I give thanks to Almighty God for His mercy and faithfulness through challenges and uncertainties as we have faced as a church and also as a nation. God has preserved us and brought us to this moment. For this, we are grateful to God and also to our leaders, both in the church and also in the nation, both national and the county level. Kwĩthĩwa mwene nthĩ ena ũthasyo wa kwĩka maũndũ kĩvathũkany'o kwĩsĩla mĩao na maũndũ angĩ ma kĩkatiba, Bishop ũyũ nĩwamenda ene nthĩ na makũlũlũmĩĩlya ngwatanĩo na kũĩkĩĩthya kana maũndũ ala meũkũna me mĩsinginĩ myaĩlu, na ĩngĩ kwĩthĩwa na vata wa kũekeanĩa na kwĩthĩwa na wendo nthĩnĩ wa mwaka ũyũ mweũ. To the people of this community, which is in Matungulu sub-county, and on the boundaries, on our boundaries and our terms, Kangundo Archdeaconry, and also to the people of Tala and the entire Machakos County, which is led by our governor, Honorable Wavinya Ndeti, I commend your resilience and unity. I encourage you to continue living in peace, caring for one another, and upholding values that strengthen our families and the communities. Ĩngĩ kũlya atongoi kwona vata wa kũthũkũma mwene nthĩ na ũlũngalu, o ta ũu nĩwamakũlya atongoi namo kwĩthĩwa na ũĩ mwingĩ mũno ĩla matwaĩsye maũndũ ma kĩũteti, na kũĩkĩĩthya kĩla mekaa nĩkyatethya mwene nthĩ na kĩinethĩwa ũkũno kana kũvĩngĩĩsa mĩkalĩle ya ene nthĩ. And also I wish to make a special appeal to our leaders at all levels. Leadership is a sacred trust from God, and therefore we are but only stewards. Lead with wisdom, humility, and compassion, always remembering that authority is given to serve the people within your jurisdiction. As we prepare to enter a new year, may we reflect, repent where necessary, forgive one another, and renew our faith in God. May the Lord bless you and keep you. May the Lord give you peace, all Kenyans. And we have to count all the blessings, not to dwell on the failures, not to dwell on the difficulties we have faced. Let us live to thank the Lord for the good things that He has done, as we have through remembered during the birth of our Lord Jesus Christ. Kuma Matungulu kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Twĩkĩlanĩlya tũthi Mwingĩ, Bishop wa kanisa wa Full Gospel Church mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, Bishop Samuel Kathita, nĩwamenda ene nthĩ na atongoi kũthũkũma me mwamba na kũĩmĩa mũuo mwakanĩ mweũ wa 2026, vala aineena na vilingi wa maũvoo ĩtina wa ũthaithi wa kũthokya mwaka mweũ waweta kana ve na vata silikalĩ na atongoi kwĩthukĩĩsya wasya wa ene nthĩ na atongoi ma ndĩni nĩ kana kwaĩlya ũtongoi wa nthĩ ya Kenya. Ĩngĩ nĩwamyenda silikalĩ kũthĩnĩkĩa maũndũ ala mekũmbĩlĩte ene nthĩ mwakanĩ mũthelu ta mũkomo wa athũkũmi ma silikalĩ ta alimũ, matakĩtalĩ o ũndũ ũmwe na amanyĩw'a ma imanyĩsyo nene. Kavindanĩ o kau nĩwolota vata wa silikalĩ yĩ mwamba na mũvĩa wa kĩsomo kũlũngalya kĩsomo kya CBE nthĩnĩ wa mwaka ũyũ wa 2026. Osea Kĩmanzi na maũvoo. Aineena na vilingi wa maũvoo ĩtina wa ũthaithi wa kũthokya mwaka mweũ kanisanĩ ũũ wa Full Gospel mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, Bishop Kathita nĩwaweta mwaka mũthelu nthĩ ya Kenya ta ĩkũnĩkie mũno nĩ maandamano na mũkomo wa athũkũmi ma silikalĩ ta alimũ, matakĩtalĩ o ũndũ ũmwe na amanyĩw'a ma imanyĩsyo nene, ayasya ve na vata wa silikalĩ kũthĩnĩkĩa maũndũ aa mwakanĩ ũũ nĩ kana maikakũsĩwe ĩngĩ vaa Kenya. Nĩkũneethĩiwe na kũlea kwĩanĩwa kwa athũkũmi ma silikalĩ. Nĩtũnoonie alimũ maikoma, alimũ ma university, ma secondary school, o ma primary, ii syĩkwĩtwa comprehensive schools, o namo tũnoona matekwĩanĩwa. Na syĩndũ isu nĩ imwe sya syĩndũ ila inoonekaa syĩ na mathĩna. Tũlilye kana kethĩwa vatonyeka 2026 mathĩna asu nĩmatw'ĩka syĩndũ syathela. na maithela maitambĩte kũneenwa. Kwoou twĩkũlasya atongoi maitũ ala twanyuvie na ala maandĩkĩtwe, wĩsa ĩthĩa nĩmoosa syĩndũ isu na ũito ũla waĩlĩte. Ethĩwa na andũ ala aandĩke, ta ala twasyaa nĩ ta alimũ, matakĩtalĩ. O wĩ o vo, Bishop Kathita nĩwamyenda silikalĩ ĩmwamba na mũvĩa wa kĩsomo mwaka ũũ wa 2026 kũlũngalya maũndũ ma kĩsomo kya CBE, na mũno ngirendinĩ ya 9 na ĩla ya 10, o tondũ ũkũelesya. Nthĩnĩ wa kĩsomo kĩĩ kyeũ, nĩtwonete tene twakĩtaa weta kĩkaenda mpaka grade 9. Yu grade 9 nĩneekie mwaka ũla ũthonokie, na syana isu syĩ nthĩnĩ wa kĩla kĩtawa teenage, andũ matavikĩtye myaka 20. Kana kau ke kanini, na tũmwe twa twĩlĩtu o tũnini, o na tũinamanya kwĩkĩa ngũa nesa. Kelĩtu kau kathi ĩkala kambi kũũya kwĩ andũ aa ma nthĩ, tũyĩsĩ kana kakatethw'a kĩsomo, kana kakakĩta kwanangwa. Kwoou nĩtũũkũlya vau na vinya mwingĩ mũno silikalĩ ĩlikĩlĩĩle kĩndũ kĩĩ. Ethĩwa kĩiũthũkũma, kĩthilw'e ũndũ kĩtonya ũthũkũma. Sukulu ino syo io meũsomea nĩsyaĩle kwongelwa, kana nĩsyaĩle kwongelwa ikavika ũkethĩa kana kasomea methonĩ ma asyai na compound ĩla ya kwoo. Kavindanĩ kau, Bishop Kathita nĩwolotaa vata wa atongoi kwĩthukĩĩsya wasya wa ene nthĩ, o ũndũ ũmwe na atongoi ma ndĩni na kũthũkũma me mwamba nĩ kana kwalya nthĩ ya Kenya na kũvetanga maweku ala manaĩ vo mwakanĩ mũthelu. Na ĩndĩ kwĩ atongoi ma ndĩni, atongoi ma ndĩni, ethĩwa no ma Kĩklĩsto, nĩ ma kanisa, kana no ma Kĩislamu, kana nĩ ma ndĩni ino ingĩ syĩthĩawa o kw'o, ta sya Indi na ingĩ o sya kĩenyeji, wĩsa ĩthĩa namo atongoi asu no meethukĩĩw'a, nũndũ nomo mavoyeaa nthĩ, na nomo mataa nthĩ. Wĩsa ĩthĩa mwaka ũũ winethĩwa na syĩndũ mbingĩ ila sineethĩiwe myaka ĩthonokete, nĩkwethĩwa andũ mainekalaa nthĩ makaneenany'a. Ngĩripoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kanisanĩ wa Full Gospel mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Wĩna ũtũmani wĩva kwa Akenya ala angĩ wa mwaka mweũ? Na ĩndĩ twambĩlĩlya kwosa maũtũmani ngalĩkonĩ ya 23915. Mũtongoi TV, woni wakwa nĩkũlya Mũkenya w'onthe tũvoye Ngai mwaka ũũ atũtethye kũete ũalyũku. Kwoou atumie ũkombonĩ ũyũ wa kũkengwa. Eĩtwa Paul Ndunda. Philip Mũlili wa Kalawanĩ easya, twĩthĩwe na ngwatanĩo nzeo ya mbaĩ syonthe ta twĩ ma Kenya ĩmwe. Na wa mũthya akasya kana Mũtongoi TV, nye kyakwa nĩ kwĩa Akenya mose kula, twĩyumye vala tũĩ tondũ matukũ me vakuvĩ na tũimaũkwatw'a na mata ta ndaa. Ũsu eĩtwa Buda kuma ngalĩkonĩ sya Katanga. Nĩ mũvea nũndũ wa maũtũmani asu. Endeea na ũtũtũmĩa ũtũmani waku kwĩ Akenya ala angĩ mwakanĩ ũyũ mweũ kwĩsĩla nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Yu twendete ũthyũmũonĩ, nĩtũsyokethetye. Nature Vital Wellness Center. Twĩtũngĩa mũvea nũndũ wa kũtũtw'ĩkĩthya kliniki namba ĩmwe kwa kũkũiita. Tũitũmĩa ndawa ite na chemicals kana pure natural medicine, na kũtũsakũa twĩthĩwe naku savalĩnĩ yaku ya kũmantha ũvosyo mwakanĩ ũũ wa 2025. Na yu kĩtuminĩ kĩu, twĩũtangasĩa kliniki kya matukũ 8 mweinĩ wa mbee mwakanĩ twathi, kĩla kĩkethĩwa Wote nyũmbanĩ ya Joyland Villas, Equity Road, first floor, vakuvĩ na kĩwanza kya ngalĩ. Na matukũ 9, tũkethĩwa Emali, nyũmbanĩ ya Eden Mart, first floor, vakuvĩ na maovisi ma KPLC. Kwa maũvoo mbeange, no tũthokee kana ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Nĩ mũvea nũndũ wa wasakũa Nature Vital Wellness Center. Nature Vital Wellness Center, twĩkwendea Kĩsimisi kĩseo na mwaka mweũ usĩwe nĩ maũathimo. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩ kyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwĩtweta, o vamwe na kũĩva maelo. Kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa ona ĩng'olo ĩng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana, eka ko mwene, kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla Wakana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. O na ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nĩ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na wewa umoka, wewa umoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya tambĩlĩlye kauntinĩ ya Masakũ, vala mũnini wa ngavana kauntinĩ ĩsu Francis Mwangangi wakũlya silikalĩ nene kwa mĩtũkĩ yambĩĩsye walany'o wa kũĩthya amanyĩw'a masukulunĩ, ayasya kana asyai aingĩ nĩmaendee kũnyamaa kũkwata syĩndũ sya vata sya kĩsomo kumana na wambatu wa mĩkalĩle. Aineena kanisanĩ wa Katoleki wa Katangi, Mwangangi nĩwaelesya kana ũkwati mũsyĩnĩ nũkũnĩkĩte maũndũ, kana nũkũnĩkĩthĩtye maũndũ ma kĩsomo, na mũno syana ila syumĩte mĩsyĩ ĩla mbinyĩĩe kĩũkwati. Ĩngĩ, Mwangangi nĩwaelesya kana kĩsomo kĩseo kĩtonya kũvikĩĩwa ethĩwa silikalĩ ĩkatetheesya asyai aitũla mũtĩ kũselew'a kwa ilovia mũno sya capitation. Ayasya kana kĩĩ nĩkĩtumĩte anene ma masukulu makũnĩka mũno. Ben Mũsawe na maũvoo. Kavindanĩ kaa masukulu mekwatĩw'a ũvingũa kyumwanĩ twathi, mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ Francis Mwangangi Kilonzo nĩwenda silikalĩ kũka na mũvango wa lĩu masukulunĩ. Aiweta asyai ta mena ũito mwingĩ kũkwatĩlĩla kĩsomo, ũndũ ũla ũkũũkonany'a na koti mwingĩ. Niulize serikali kuu, sehemu nyingi za taifa letu, haswa sehemu nyingi hapa Ukambani, tumeona ya kwamba, yes, mvua imenyesha, lakini tumeona haijanyesha vile inatakikana. Tungeomba ile chakula ya shule wakati huu iletwe na iletwe kwa wingi, ndio watoto waweze kukula shuleni, waweze kusoma shuleni na waweze kuendelea. Itakuwa ngumu sana kwa mzazi ambaye amewekewa kodi nyingi za kulipa, housing levy, maneno ya NSSF, SHA, SHA, mishahara yote imeenda, na watu walikuwa wameweka, wamecommit, watu wengi wanga wamecommit mishahara yao kwa mabenki. Mwangangi aineenea kũũya Katangi ĩtina wa ũthaithi, nĩwenda silikalĩ kũnenga ũito kĩsomo kĩte ndĩvi nĩ kana amanyĩw'a aingĩ makwate kĩsomo. Ikiwa tunataka nchi inayokuwa vile tunataka, kila mtu, hakuna mtu hataki maneno ya Singapore, kila mtu anataka Singapore, lakini haiwezekani bila elimu. So lazima elimu yetu ikuwe ni elimu ya bure na ikuwe ni elimu sawa. So hii maneno ya elimu lazima tuangalie from the lowest level, middle level, up to the university level. Kenya, 60 years after independence, ni vizuri Kenya Kwanza wajue ya kwamba badala ya kukimbiza wanarika wetu na kuwaua, we need to have a policy that addresses education as a right, as a basic right, and it should be free quality education. O ĩngĩ, Mwangangi nĩwenda silikalĩ kũlekya ilovia sya masukulu vate kũselesya nĩ kana kũnenga alimũ anene ĩvinda ĩvũthũ kũtwaĩĩsya masukulu. Nikumbushe serikali kuu, kuna capitation ya shule zetu. Serikali inatangaza populist programs ambazo inaambia Wakenya, wanaambia Wakenya kwamba tumeambia walimu wakuu wasifukuze wanafunzi. Lakini on the other side, serikali kuu haitumi pesa. Mwaka umeisha bila wao kutuma fedha ambayo ni ya capitation ya last year. Kwa hivyo, as we address na tukiendelea kuongea maneno ya free quality education in Kenya, pia ile hiyo fedha ya huko mwanzo, kwanza watume ndio wanafunzi wetu waweze kukua shuleni. Saa hii walimu wengi, walimu kuu wanajificha, hata hawawezi wenda kwa chama za village kwa sababu wamekopa ndio waweze kufanya shule ziendelee, na serikali kuu haileti hizo fedha. So niombe serikali kuu kwa heshima, wachane na maneno ya Singapore, tuanze tukuje hapa kwetu, tuhakikishe kwanza elimu iko sawa. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma va kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũilekany'a na maũvoo asu, President William Ruto nĩwathingĩlĩĩla kana yu no nginya kĩla mũtongoi waaĩthĩwa ũtongoinĩ nũkwenda ũtongoi ĩngĩ ambe kwonany'a Akenya kĩla wĩkĩte ĩvindanĩ yake ya ũtongoi. Aineena kavindanĩ kala wavika masindanonĩ ma mũvĩla ala meũmbanĩtw'e nĩ ngavana wa Kakamega kĩwanzanĩ kya Bukhungu, Ruto nĩwamenda atongoi moli maelesye mũvango ũla menaw'o ĩũlũ wa Kenya vandũ va kũthyũũka kĩla vandũ makwetye yĩ siasa sya one term. Baada ya rasmi dimba kati ya Mbabo FC na Lukusi. Ndio hiyo, tumpigie makofi. Na ndio nimesema, na mimi nataka nirudia tarehe 1, 2026. Kila kiongozi ambaye amepata nafasi ya kuongoza lazima atoe track record yake. Mimi nawauliza watu wa Kakamega, huku Kakamega, mnachagua MCA kwa sababu ya sura? Mnachagua mjumbe kwa sababu ako na ndevu? Mnachagua yule governor kwa sababu ya hairstyle? Si kila mtu anachaguliwa na ile kazi amefanya? Kama ni mtu ni mzembe, amekuwa uongozi miaka 5, miaka 10, miaka 20, na hakuna chochote amefanya, si huyo ni mtu wa kusafirishwa mbio mbio aende nyumbani? Ama namna gani, Kakamega bwana? Tunaelewana? Kila kiongozi akuje na rekodi yake. Ama namna gani? Na mimi niko tayari, nitakuja na rekodi yangu. Ndio niliwauliza wale majamaa ninashindana na wao juzi, wawache maneno matupu, watafute sera, watafute mpango, watafute maono. One term Kasongo must go haitoshi. Hawa wananchi wanataka kujua barabara gani umejenga hapa Kakamega. Wanataka kujua wananchi wangapi umewaunganishia stima Kakamega. Affordable housing umejenga nyumba ngapi hapa Kakamega? Ama namna gani bwana? Si kila mtu alete rekodi yake? Kama mtu ni bure, si aende nyumbani? Na hawa jamaa mimi nawangojea. Tunaelewana? Ama mnasemaje? Si nyinyi mtachagua kulingana na ile kazi amefanya? Si kila kiongozi akuje na rekodi yake? Si kila kiongozi akuje na manifesto yake? Kila mtu ajitetee. Si nyinyi ndio mnajua nani amefanya, nani hajafanya? Oyo, unasemaje? Mshindi wa Tũilekany'a na maũvoo asu, Tangai Monari, ũla nĩ mũtandĩthya mũnene kauntinĩ ya Makueni, nĩwaweta nzĩa nene President William Ruto ya kũvikĩa ndoto ya kwĩkalya nthĩ ya Kenya ta ĩla ya Singapore. Nĩwaĩlĩtwe nĩ kũtheesya mathooa ma mauta mwakanĩ ũyũ, kĩndũ kĩla kĩtonya kũkusya waki wa makambuni maingĩ vaa nthĩ ya Kenya na ũseũvya wa mawĩa na ĩngĩ kwĩkinyĩa kwa ũkwati wa nthĩ ĩno. Aineena ĩtina wa kwĩkĩĩa atwai ma bodaboda mauta ma mota syoo sokonĩ wa Emali kaundinĩ ya Makueni ta nzĩa ĩmwe ya ũtanĩa sikũkũ ya ĩtukũ yĩmwe, Tangai nĩwawetaa vai ũndũ nthĩ ĩno ĩtonya kũvĩndũka mathooa ma mauta me ĩũlũ, kĩndũ kĩla kyothotheete kwĩkinyĩa kwĩ ngalama ya mĩkalĩle na kũsukumĩa ene nthĩ aingaingĩ ũkyanĩ. Nĩle kwona mchezo mwingĩ mũno wa andũ ma regulatory authority. Kwambatĩsya mauta silingi 1, maithekya na silingi 1, maithekya ĩngĩ na 0.9 cent. Na yu nĩ ĩthaũ ya ũthokea Kenyans. Yu serikali nĩ lazima ĩthe yĩ serious. Twone mauta mama from 180 shillings, moke silingi 150. Nĩ kana wĩthe mwene wa bodaboda ũla weekĩa mauta ma silingi 100, no ũsove silingi 400 kana 500. Lakini yu mũndũ wa bodaboda oneekĩa mauta ma silingi 100 is only making 100 shillings. That is a total loss. Kũu as a government, na president ũndũ waisye enda kũtwaa economy to Singapore. One way kũtwaa economy to Singapore nĩ kũ make sure mauta nĩ matheea na 30 shillings kana 40 shillings. Na ĩsu noyo gift ĩla ũtonya ũnenge Kenyans 2026. Atongoi ma kanisa nĩmamũtũngĩa mũvea Mũsumbĩ Doctor William Ruto kwa kwathana kũkitana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila mwakanĩ ũũ wa 2026. O na ũu wĩ o vo, atongoi aa measya kana aingĩ ma atongoi ma kĩsiasa nĩmo manengae amũika mbũkĩ na ndawa sya kũmila, maikũlya Mũsumbĩ kũĩkĩĩthya kana kĩĩ nĩkyathela, keethĩwa nĩw'o nũkũkitana na ũtũmĩi wa ndawa ii sya kũmila. Utanishika mkono, ijapo adui aje. Drug and substance abuse is a serious menace to our young ones, whereby we need to put synergy from the parent level and administration level to the spiritual level. And I just want to appreciate our president because he is in the forefront to fight this evil. And I would like to ask all the stakeholders, parents, clergy, the government, the politicians, to stand and save this generation. Because if we cannot stand, if we cannot join hands, we are going to see our young ones vanquish, and we are going to suffer, all of us. It is my prayer, and I call upon our president just to lead us to fight this evil by calling all the stakeholders to make sure that we are focused to save and secure our young ones who are frustrated on the streets, who are frustrated in different places, and they don't have hope. I would like to call upon our politicians to help us. And I appreciate many of them, our politicians and leaders, who are able to engage our young ones well. And those who are using the young ones by buying them some substances which are not good, to stop that, so that we can have a future generation that can be able to help us see the great future of our nation and our country. Our young people want you to know that you have your future with your own hands. Number one, make sure you have a vote. Number two, make sure you elect responsible, committed, serious leaders who are able to help us to see the future of this nation. That do not enter into the year 2020. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, tũsyokethya ĩndĩ twose maũtũmani ala matũmĩtwe na asyaĩĩsya kũkũnĩa mwaka mweũ kwĩ Akenya ala angĩ. Na ĩndĩ ve mũndũ ũkwasya kana mwa Kenya tũkĩe Ngai na tũimũthũkũma na tũkathi vaasa vyũ. Ũsu etwa Fred, aumĩte ngalĩkonĩ sya Wĩkilĩlye, nĩ kauntinĩ ya Kitui. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩũkũlya wendee na kũtũma woni waku nambanĩ 23915, kana ũtũmani ũla wĩ naw'o kwĩ Akenya ala angĩ tũyambĩlĩlya mwaka wa 2026. Na ĩndĩ twendete ũthyũmũonĩ na nĩtũsyokethetye. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Na talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent nusu. Nĩ umaalũke, ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naaĩka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wakĩĩmĩa nesa, kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinĩ. Ngalea kwĩthĩa na wũmĩĩsyo. No nasye nũndũ ndinekĩwa kĩkosinĩ, ndikambĩla ũthaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeti wa Mbua kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani, nĩ ũndũ ũetae vinya na ũtonyi. If it is not mine, tell me whose it is. Nĩ maũndũ ma siasa, ene nthĩ me vakuvĩ kũmaka mũtiani. Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Nisipopita, mi naenda kulima. Ve ala malikile vo na matumbũla wĩa, na ve ala makomie kĩlasinĩ. Kama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelei? Nĩwavingie Ruto. Kuma silikalĩ yambĩĩa ya Ruto, ndaaũka Mũkamba kwĩka maendeeo. Gen Z nĩmamwĩte kũtũma mũndũ mũsyai. Ati mumesemaje? Wewe Kasongo! Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Namo asyai makũlw'a measya ata? Nĩseng'a na andũ angĩ o na ayumbe, mũndũ ayũkĩla akaneenea Kalonzo. Kalonzo ti wa kĩlasi kyoo. Kĩla mbeke mũsũanĩ wayo yu. Kĩla tũkwenda twĩenda Ruto enũke. Kalonzo nĩ mũndũ wa kwĩkwatw'a. Members of Parliament yaĩlĩte kũthi kũkũlya development kuma State House. Hakuna mtu hataki maendeleo, lakini maendeleo ipatikani Ikulu. Ĩla ũkwĩw'a ayumbe nakwate mateka, nĩenda ũkwĩa nĩw'o. Silikalĩ ya UDA ĩ operate ya handout. Malea kũka, ũimũne. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo, wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 29 mwei wa 12 twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Chola sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 30 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. Wa katatũ matukũ 31 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. Wa kana ĩtukũ 1 mwei wa mbee twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 2 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 3 twĩ Ilovi Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũng'ethanĩsya na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. O ĩngĩ wa thanthatũ ũsu twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda stage ya Probox ya Mutha ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masaku, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya na nĩ kalivu. Mũvĩa wa ũsesei kauntinĩ sya kĩsũanĩ nĩwamaĩkĩĩthisye ene nthĩ na atalii ũsesei wa kwĩana ĩvindanĩ yĩĩ meũtambũka isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya kwĩtanĩthya kũtanĩa mwaka mweũ wa 2026. Komanda wa volisi ĩlembetanĩ ya kĩsũanĩ Ali Nuno eweta kana nĩmekĩĩte maovisa ma volisi kĩla kona kũĩkĩĩthya nĩmamasesea ene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Nuno nĩwakũlya ene nthĩ maikethĩwe na wia wa kũtambũka isionĩ sya kwĩtanĩthya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ o na kavindanĩ kokĩte. Therefore, we have an elaborate security plan. We have deployed heavily. Therefore, rest assured, our facility and visibility and presence will be felt, will be felt. We have deployed heavily. So I want to appeal to the public, please enjoy your holidays. And those who are yet to come, please come. On the part of the officers, I want to appreciate our officers for doing a good job. Their efforts in combating crime is a reflection of the commitments to create a safe and secure society. The positive impact is being well felt in the growing public confidence. Therefore, officers, we have a job to do, and it is a noble job. We have a multi-agency teams on the ground, which comprises of Kenya National Police, we have the Kenya Coast Guards, Kenya Navy, we have people from Kenya Red Cross. Therefore, in the event that any eventuality arises, there is a team very vibrant on the ground.